أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زدنا علما وفهما والحقنا بالصالحين. اللهم نوّر بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعنا والتقبيل لساننا وقول الناس. قال المصنف والشارحون رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين آمين يا رب العالمين. Babu nikahil musyriki huwa al-kafiru ala ayyi millatin kana. Ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu nikahil musyriki, bermula ini itu bab pernikahan orang yang musyrik. Bermula ini itu bab pernikahan orang yang musyrik. Huwa al-kafiru ala ayyi millatin kana. Dianya orang yang musyrik itu orang yang kafir ala ayyi millatin kana, di atas serimana agama yang ada ia. Di atas serimana agama yang ada ia. Di bab malamnya kita kata tamong ke dalam bab yang baru, pembahasan yang baru yang menjelaskan tentang pernikahan orang yang musyrik. Pernikahan orang yang menduakan Allah. Iaitu akan dijelaskan untuk hino tentang hukum dengan sah nikah orang yang musyrik ataupun rusak nikah orang yang musyrik ataupun punah berkekalan nikah orang musyrik ataupun hanali ka terangkat, ka terhapus pernikahan. Teman kiban yang geken dengan orang musyrik. Huwa al-kafiru ala ayyi millatin kana. Yang geken dengan orang musyrik adalah orang yang kafir di atas serimana agama yang ada ia. Orang kafir. Tekun orang musyrik adalah orang yang kafir. Kufur. Orang yang kufur di atas serimana agama yang ada ia. Pua menteng. Makanya menyatakan maksud daripada musyrik di sini. Maksud di sini adalah umum datat. Kiban umum datat, kullu musyrikin kafirun. Setiap orang yang musyrik dan kafir. Setiap orang yang musyrik dan kafir. Jadi orang yang kafir pu agama menteng selain daripada agama Islam. Makanya wattagukeun al-kafiru ala ayyi millatin kana, yang kenyan maksud daripada musyrik hino. Maksud daripada musyrik hino. Berarti umum. Orang yang kufur data serimana agama yang ada ia. Kah? Terkadang pakan le Tunku Jalah. Secara ibarat kitab. Pakan oleh Tunku Jalaluddin Al-Mahalli. Ni syarah yang geken dengan musyrik. Huwa al-kafiru ala ayyi millatin kana. Karena nacit geitlak kata-kata musyrik, iaitu kepada orang kafir yang bukan ahli kitab. Yang bukan kafir kitabi. Karena na itlak musyrik, na pakai makna musyrik khusus kepada orang kafir
selain daripada kafir kitabi. Selain daripada awak Yahudi dan Nasrani. Namenan. Tapi yang dimaksudkan di sini kan menan umum. Maksud musyrik hino adalah kullu musyrikin kafirun. Setiap musyrik nyan manu kafir. Hana pengecualian. Makanya oleh Tunku Qalyubi waqad yutlaku ala muqabil kitabi. Kadang-kadang diitlak diucapkan kata-kata musyrik di atas sebalik kitabi. Ke yang kan kitabi diucapkan kata-kata musyrik. Sama dengan ke kitabi hana ke musyrik. Seperti firman Allah Ta'ala, lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Yang jelas. Inon berah, tidak adalah orang-orang yang kufur daripada ahli kitab dan orang musyrik. Sama dengan kebetakan hina antara ahli kitab dan musyrik. Nah, makanya ini hanya selamanya wataikun musyriknya itamong ahli kitab. Tapi yang dimaksudkan di sini kullu musyrikin kafirun. Mandum musyrik nyankah kafir. Makanya gisyarah dengan maksud musyrik ini adalah orang yang kufur di atas sedimana agama yang ada ia. Di atas sedimana agama yang ada ia. Tamau dalam pembahasan. Aslama kitabi au ghairuh. Telah Islamlah oleh ahli kitab, oleh laki-laki yang ahli kitab, kafir kitabi itu. Telah Islamlah oleh kafir kitabi, ataupun oleh selainnya kafir kitabi. Sebagai contoh, wasaniyin, kafir yang sembah berhala. Orang majusiin, ataupun seperti kafir yang sembah api. Watahtahu kitabiyatun, dan di bawahnya laki-laki kitabi yang ke Islam dan selainnya, itu perempuan yang kitabiah. Itu perempuan yang kitabiah, perempuan yang ahli kitab ataupun kafir kitabi. Dama nikahuhu, niscaya kekallah nikah. Niscaya kekallah nikahnya si kitabi yang Islam. Bahkan kekal nikah li jawazi nikahil muslimi laha. Karena boleh nikah orang Islam, laki-laki yang Islam, laha baginya perempuan yang kitabiah. Baginya perempuan yang kitabiah. Ya, Jadi diperhatikan. Orang agam yang kafir kitabi. Ataupun orang agam yang kan kafir kitabi. Orang agam yang kafir sembah patung. Orang agam yang kafir sembah apui. Mergitamong di Islam? Mergitamong di Islam. Nanti untuk wateka itamong Islam makanya nakalan. Kiban kalan? Seandainya di bawah orang kafir kitabi ataupun orang agam yang kafir kitabi di tamong Islam, na purumoh yang ahli kitab, na purumoh yang kafir kitabi. Nyan kiban? Nyan tungku berkekalan nikah. Langsung laju kekal nikah. Dalam arti kata, hana terputus akan nikah. Ada kedai menuju. Sidra orang agam kafir kitabi. Purumah ke? Kitab bijit. Ahli kitab bijit. Bedah orang agam, bedah lakar sama Islam. Yang kibar satu pernikahan. Nah betul? Kekal pernikahan. Bahkan kekal. Karena purumah tu kitabiah. Ataupun orang agam, orang kafir yang sembah apui. Ataupun orang agam yang sembah patung. Kita mahu di Islam. Yang kibar mengenai tentang satu pernikahan awaknya dua. Sedangkan bunuh purumah adalah orang inang yang kitabiah. Kafir kitabi. Yang kekal pernikahan. Dengan alasan buta.
dengan alasan karena memang dibolehkan orang yang Islam untuk menikah dengan si kitabiah, dengan perempuan yang kitabiah, sebagaimana dilihat bab awal bab awal pasal ini. Ya kan? Yang mana? Kah? Kah? Yang nama hoi le? Kah? Au aslama, ataupun Islamlah si kitabi. Islamlah orang agam yang ahli kitab, si kitabi. Wa tahtahu, dan di bawahnya itu wasaniyah, itu isteri yang kafir sembah patung. Au majusiyah, ataupun kafir yang sembah apui. Fatakhalafat, maka kemudian berbeda ianya si isteri anhu daripadanya si laki-laki. Kemana berbeda? Lam taslim ma'ah, tidak masuk Islam ianya si perempuan ataupun si isteri, ma'ahu besertanya si laki-laki. Qabla dukhul, sebelum bersetubuh. Tanajjazat firqatu, niscaya tembuslah perpisahan bainahuma, di antara keduanya. Bainahuma, di antara keduanya. Ka bunuh pun lako merupakan kafir kitabi. Lako merupakan orang yang sembah patung. Kemudian ka ita mau Islam. Sedangkan awak ita mau Islam tersebut, purmoh je bunuh merupakan orang inang yang kitabiah, orang inang yang Yahudi ataupun Nasrani. Nyan gepegah kekal nikah, hana timbul perceraian. Walaupun lako bunuh kaitan mau Islam. Bahkan karena memang jid orang Islam untuk menikah dengan awak inang yang kitabiah, awak inang yang ahli kitab, awak inang yang berpegang dengan Taurat dan Injil. Itulah Yahudi dan Nasrani yang berpegang dengan kitab terdahulu. Kailah ini sebaliknya. Orang agam tamong Islam, ya kan? Yang orang agamnya adalah orang agam yang ahli kitab, kafir kitabi, ataupun orang agamnya orang yang sembah patung, kafir tamong Islam. Sedangkan Purmohji merupakan orang yang sembah berhala, suasaniyah, ataupun Purmohji adalah orang inang yang sembah apui. Nyan nak kalian. Gimana kalian? Seandainya Purmohnya berbeda dengan orang agamnya. Dalam arti kata bunuh, lako ke Islam, ternyata Purmoh haitem dalam Islam mestiga dengan lako, bersama dengan lako. Maka, nyan kejadian yang lagayan nunggu. Itamong Islam lako. Sedangkan Purmoh bunuh adalah orang kafir yang sembah patung. Orang kafir yang sembah apui. Kejadiannya haitem ikut kepada lako, haitem dalam Islam kit, dan kejadiannya segolong bersetubuh, nyan langsung juga watanyan adalah tembus perceraian. Nyan kacere dua aja. Langsung otomatis cerai. Ya, begitu lako dalam Islam. Ya kan? Sedangkan Purmoh bunuh awak sembah patung, nyan haitem dalam Islam mestiga ngelako, sedangkan golong terjadi persetubuhan bunuh, nyan langsung terputus ataupun tembus perpisahan di antara keduanya. Au ba'dahu, ataupun sesudahnya bersetubuh. Ataupun sesudahnya bersetubuh. Bermakna, kejadian yang lagi ada pegah bunuh, lako itamu Islam, orang inang bunuh awak kafir sembah patung, ataupun kafir sembah apui. Ya, kejadian lako itamu Islam, wate kali terjadi hubungan intim. Kan? Kali terjadi hubungan intim. Wa aslama fi iddah. Dan Islam ianya si istri fil iddah, dalam masa iddah.
Dan Islam ia si perempuan fil iddah dalam masa iddah. Dama nikahu. Niscaya kekallah nikah. Niscaya kekallah ni nikah. Kah? Namho kira-kira? Ya. Benar ku. Seandainya lako bunuh kai tamong Islam, sedangkan perumah awak cuma hapui. Perumah awak cuma patung. Kejadian di adalah lu berhubungan intim. Kalau pernah berhubungan intim. Kah? Menyobunuh perumah han item tamong Islam berserta dengan lako. Kanya langsung terjadi perceraian ke bukan? Kaya kan? Langsung terjadi perceraian. Sedangkan kalau berhubungan intim, kalau berhubungan intim, maka naidah haji. Perceraian kata naidah, pun iddah persetubuhan. Ternyata si inang tersebut dalam masa iddah bunuh bersetubuh. Kaya kan? Kai tamu Islam dalam masa iddah kan? Kah? Nyan kiban. Nyan adalah kekal pernikahan. Nyan kekal pernikahan. Ya, namuh oleh kira-kira. Kah? Wa illa dan jika tidak. Ai artinya wa illam taslim. Jika tidak masuk Islam ianya si istri. Fiha dalamnya masa iddah. Pakai bansurah. Bi'an asarrat. Dengan bahawa berkekalan ianya si perempuan. Ila inqidaiha hingga lalunya masa iddah. Fal firqah niscaya maka bermula perceraian bainahuma di antara keduanya, si laki-laki dan si perempuan, hasilatun itu yang hasil ianya perceraian min hina islamihi daripada ataupun mulai ketika Islamnya si laki-laki ataupun si suami. Kah? Nyampe anak mohon dipakai nama Saidah. Seandainya lelako kait tamong Islam. Pun ada sama kafe dua. Pukul kafe kitabi ataupun kan kafe kitabi. Yang jelas Allah uri inang awak semua petung ataupun semua apui. Budak lako tamong Islam. Itamong Islam lako awak kali terjadi hubungan intim yang dua. Kah? Sama dengan waktu kali terjadi hubungan intim menyoleh perma bunuh hai tem tamong Islam tiga dengan lako. Kah terjadi perpisahan kaya kan? Kaya? Karena kah terjadi perpisahan nama saya iddah. Nama saya iddah. Pakai nama saya iddah. Nama saya iddah gara-gara kah terjadi perceraian dan terjadi persetubuhan. Kaya? Kah? Ternyata orang inangnya dalam masa iddah bunuh getamong Islam. Kah? Wateka getamong Islam dalam masa iddah nyan kiban satu pernikahan, nyan kekal pernikahan. Pakang kekal pernikahan karena itamong Islam dalam masa iddah. Tapi seandainya orang inangnya hana lalu masa iddah, si kafe bunuh warsani, itulah orang inang yang semah patung ataupun semah apui bunuh kon dalam masa iddah lah kata itamong Islam lako kon setelah nak terjadi hubungan intim, maka dalam masa iddah. Yang menan tamong Islam, haitan namang jicit, langsung bercerai. Putus you. Hai masa iddah, bahkan hana bersetubuh lah. Tapi punya kali nak bersetubuh, nasurah masa iddah. Watakan nasurah masa iddah, nyan nak kalalom. Menyo seandainya memang tamong Islam dalam masa iddahnya, nyan kekal pernikahan. Tapi menyo seandainya perumah batat tahan. Ban batat tahan, haitem tamong Islam. Ipu kerera je. Ipu kerera, haitem tamong Islam. Diberkekalan haitem tamong Islam. Hingga lewatlah masa iddah. Kabeh masa iddah. Nyan kiban. Nyan perceraian terjadi ketika pun tamong Islam lako. Mana lako tamong Islam bunuh, karena di haitem mungkin haitem tamong Islam. Ayo kan? Dan dalam masa iddah api haitem tamong, maka terjadi perceraian dari pun dipai. Pak dari pun
dari pun lako kai tamo Islam. Nama orang sudah? Ah? Cuba ke mana? Ada? Aku pu kafe je. Kafe pu. Wataniyah. Ya. Hana ya, nya langsung. Langsung Hana dan Raya. Munyo seandainya memang Hana bersetubuh dalam qabla dukhul, betul kan? Nyangkit langsung you. Kah? Munyo dah kena dukhul, langsung cit. Langsung kat cerai. Cuma yang jadi masalah, matang nama sah. Ya, mana je benar? Matang nama sah. Hana situ pun cerai lah. Tapi kat cerai. Cuma tinjauan ni, tinjauan berarti ke pasti ke cerai. Lalu masa iddah. Anda nama masa iddah pun. Betul-betul je berarti Hana di perumah. Hana satu perumah ataupun Hana. Menyotakan sebelum dukhul, sebelum watak, walau fi dubur. Walaupun dalam punggung. Ataupun, misalnya, idkhal mani fil kubur. Hana watak, pi pasal mani dalam kemaluan. Itunya nama masa iddah. Makanya kan, menyot seandainya pun lu dukhul, lu berhubungan intim. Nama masa iddah. Tawakuh boleh masa iddah. Kanya le. Tawakuh. Hana kekun kata putus pernikahan kalian. Dalam masa iddah, ni ada Islam Hana. Oh Hana. Putus. Menan kabel masa iddah hati putus. Putus dia dari pon no. Jadi dia kan masa iddah yang masa tenggang kepada si perumah untuk kekal nikah ataupun Hana kekal nikah. Untuk kekal nikah ataupun Hana kekal nikah. Diikut nyan surah diikut. Nyan surah diikut. Diikut kena khilaf tentangnya. Tidak mau Islam pun kita mau yang pegang Hana terima selain menyukai kita mau agama lain, Hana terima selain agama Islam. Nyan surah berempat baru. Nah pendapat yang kuat berarti la yuqalu minhu illa Islam. Tahu kan? Nyan surah kali. Munyonyo cik khusus Islam yang kena pegang. Khusus kita mau Islam. Si kitabi kita mau Islam, si kafe yang lain kita mau Islam. Kalau di perumah mana? Perumah, pu kafe. Punya kafe kitabiah. Langsung tu walaupun perumah ada mau Islam kan? Karena memang surah diket dia menikah orang Islam dengan si kitabiah. Oh, munya ternyata uri inang kan kitabiah? Urang inang merupakan urang kafe yang terima apui ataupun terima patong, nyan baru yang jadi masalah. Munya laka kat agama Islam, perumah awak terima patong penuh hati nama Islam laka, langsung bawa tenyanju dah cerai, munya seandainya awak yang dua golong terjadi persetubuhan. Munya ka terjadi persetubuhan, maka preh habis masa iddah. Munya seandainya itamu Islam dalam masa iddah kan, maka hana putus hubungan orang yang dua. Munyo terkedi kabeh masa iddah ternyata hana itamu Islam cit. Keri hudak cik yang haite ikut laka berarti itamu Islam. Nyan ba odayan, nyan ka putus hubungan orang yang dua mulai pun daripada itamong Islam laka. Kon dari habis masa iddah. Dari pun itamu Islam laka nyan ka ada cerai orang yang dua. Nah, berarti pun dalam masa iddahnya adalah masa tenggang. Masa tenggang. Kan?
Tak. Walau aslamat zaujah. Dan jikalau Islamlah oleh isteri. Dan jikalau Islam artinya oleh isteri yang kafirah. Yang surah sebalik. Bunuh laka yang nama Islam. Yang perumah. Dan jikalau Islamlah isteri yang kafir. Wa asarrat zauju. Dan berkekalanlah oleh suami. Ala kufrihi. Dia ada kafirnya. Dia ada kafirnya suami. Fa ka'aksihi. Maka sama seperti sebaliknya. Ya, sebaliknya suami. Ka. Seandainya perumah yang kafir yang itamu Islam. Perumah yang kafir. Gih yang nama Islam. Sedangkanlah kau kerulah hati nama Islam. Nyan juga sama lagi surah sebaliknya. Lagi surah likut nunggu sama. Sama lagi surah likut. Kiban sama lagi surah likut. Sama lagi surah uragan nama Islam. Urino haitem. Yang sama ingat. Kiban mana haji? Fa in kana zalika qabla dukhul. Maka jika adalah demikian kejadian sebelum bersetubuh. Tanat jazal firqah. Niscaya tumbuslah perceraian. Tengah je lah. Bedah berarti bunuh sepasang suami isteri. Awaknya kafir mandua. Awaknya kafir mandua. Bedah perumah itu mau Islam. Bedah laka itu nama Islam. Maka kalau punya seandainya perumah itu mau Islam. Ternyata awaknya dua hanya pernah melakukan bersetubuh lam. Sama dengan nyan langsung ju di ketika lako haitan nama Islam berserta perumah, maka langsung ju bawatannya iaitu taliq. Tembus perceraian. Ataupun kejadian perumah nama Islam lako haitan nama ahli bersetubuh. Ahli pernah pasti terjadi persetubuhan. Kaya kan? Wa aslama fil iddah. Dan telah Islam ianya laka dalam iddah sina. Daman nikahu nisya kekallah nikahnya suami. Nikah bunuh otik kan? Punya benar. Lelaka. Itamang Islam lelakanya dalam masa iddah perumah. Iddah watak bunuh. Yang berarti kekal akan nikah. Kekal pernikahan. Wa illam yaslim fiha. Dan jika tidak Islam, ianya si suami fiha dalamnya masa iddah perumah, fal firqatu, niscaya maka bermula persetubuhan, bainahuma di antara bermula perpisahan, bainahuma di antara keduanya, min hina islamiha. Itu mulai daripada ketika Islamnya si perumah. Ya, punya bedah lelaki, lam masa iddah perumah, haitan nama Islam jid. Kabeh masa iddah hanya dalam Islam. Nyan terjadi perpisahan daripada pun Islam perumah. Islam perumah. Makanya masa iddah perumah nyan adalah masa tenggang dah. Untuk pastikan apa memang iddah Islam lako adapun hanya pakan karena terjadinya oleh persetubuhan. Kan? Lanjut. Lama masa tawakuf. Tawakuf. Ada. Kan lama masa tawakuf ni bahaya ni. Hana jelas. Kajian dia. Walaupun kedai hana kena had dia kan. Hai kan syubhat boleh jadi tamu Islam. Jadi hana dia. Ka. Wal firqatu dan bermula perpisahan fima dzukira pada barang yang telah disebutkan akan ianya barang. Firqatu fasqid itu perpisahan pasah. La firqatu talakin tidak perpisahan taliq. Tidak perpisahan taliq.
Cuma perpisahan yang terjadi tekun pucre, terlihat saya dua terlihat ke. Perpisahan yang terjadi adalah perpisahan pasah. Ha? Perpisahan yang terjadi adalah perpisahan pasah. Mamanya perpisahan pasah? Ha? Dia nikah ulang. Ha? Lanjut le. Monya terkedi kapasahnya kan kabain. Kabain. Maka nyan yang terjadi. Nya bain kubra nya. Walaupun tu nak pasah yang jadi nikah ulang. Pasah 3 nikah ulang long. Tahu kan? Hanjur rujuk dah kan. Dan nikah ulang. Dia hendak kurung bilangan tali. Nyo dah kelen nyo pasah. Bain kubra ada jadi hanjit le. Hanjit le mo. Sebab guna beda agama. Ha? Kemana je lah? Hanale. Nah, walaupun tu waknya perumuhnya kaitan mak Islam hanjit le je saya. Ajaran le. Ajaran le sebab kalau hidup pasal tenggang. Dalam nak pegah? Pasah. Perpisahan pasah. Pele yang hadim selama-lama betul-betul. Khulu'. Ian. Sebab kan dia kena yang hanjinya kan yang bain kuburan. Ya kan? Tunjuknya betul. Cina bantuan lain. Ha menyayang undang-undang roy je kan beliau pasah kan hana serah rujuk aji. Ya kan? Pasal nikah ulang. Beda pasah dengan taluk salah satunya kan pasah hana mengurangi bilangan taluk. Cara aji payah pu nikah ulang dia kata. Ya. Kimia hino wataikun perpisahan pasah. Berarti hana surah je rujuk. Hana surah je rujuk. Berarti mi hana surah je rujuk. Payah nikah ulang di negeri dalam Islam.
Tekedi betul perumah bunuh haitem pun kabeh haitem nama Islam. Ya, menyebut surah ragam. Habis masa iddah haitem nama Islam cik. Sama dengan kengkara perpisahan. Nan perpisahan adalah perpisahan pasah. Sama dengan punya perpisahan pasah. Baru 7 dapat 2 berkahwin. Dia kata nama Islam. Kau bilang. Sebab punya seandainya taliq sah taliq 2. Punya seandainya itu perpisahan taliq. Berarti macam taliq sah. Taliq sah kan macam perumah. Ya kan? Ha? Kau punya kabedah saja nak cerita. Nampak nikah ulang. Kau sebab kena 2 surah bunuh. Nah surah segelam dukhul. Nah. Oleh dukhul. Maksudnya kepegahnya adalah perpisahannya adalah taliq. Mereka segelam dukhul. Berarti macam mereo ya. Ya kan? Ya bukan? Hai, punya taliq rajin ke macam mereo. Sedangkan kepegahnya jika terputus. Terputus habis. Ya, makanya aku berarti perpecahan yang terjadi pasah. Bukan taliq. Sama dengan tidak mulai bilangan taliq. Dan hana sudah rujuk masa iddah. Kau rujuk kena pegah. Tamu Islam, hana tamu Islam masa iddah. Nyan buat surah urung kalau dukhul. Menyebab surah urung yang kalau dukhul, kalau watak dia, jadi tali je. Putuh dia. Puan nama, puaknya, jadi kereta nama saya iddah. Segedi pun tu tamu Islam oleh akan tetap je. Kalau habis masa iddah perpisahan, kereta kan? Untuk berkosong. Kan betul ya? Maksud kena pegah ini, hana kurung bilangan tali kan. Jadi, menyata kedik kata mau Islam tu, payah ni kau ulang. Jadi, tak kedik mana? Tidro lako itamo Islam. Perumah macam dalam masa kafe. Macam dalam kafe. Le perumah haiti nama Islam tiga dengan lako. Sedangkan orang yang dua, galang pernah terjadi berhubungan intim. Nya langsung bawa tangan juceri. Pun nak pernah masa idah, jujur-jujur. Hana le, hana jujur-jujur kan. Kabe. Sebab cara untuk mualam, hana cara. Tamu Islam perumah, nikah kembali. Yang kebenar. Yang maksud, perpisahan yang terjadi adalah pasah, bukan perpisahan tadi. Walau aslama ma'an. Dan jikalau Islamlah keduanya ma'an hal keadaan berserta. Daman nikah, niscaya kekallah nikah. Bainahuma di antara keduanya. Seandainya awaknya itamo Islam bertiga mendua. Perumah kafe, urang agam kafe, itamo Islam bertiga mendua. Nyan bertiga mendua itamo Islam, nyan kekal nikah. Hati hadapan nikah le. Kan? Kan? Yang baik ada yang maklum tu. Yang baik ada yang maklum, mana awaknya nak menikah? Ya kan? Nikah awaknya. Munya ada yang buat yang nak nikah. Hana ke nikah. Munya hana oli nak nikah. Hana oli nak nikah. Hana bawanya. Nah. Why nak nikah je? Fikir orang kafir nak nikah. Mana menikah dah. Nikah hana wali. Kena pegah hana payah menikah le. Kaji nganyan je dua. Atau yang terjadi likat ni kakak yang bermaaf je. Hana payah nikah. Ha? Hana? Hai punya lagi jadi Hana? Tako, punya macam je tako. Hai punya macam je tako. Mami dia tako putus bawah baik tako. Hai tang je kau bah kau. Operasi dia 20 je. Je. Kau bukan mang kau hanya pernah hai tak magi. Counting kau. Alian cop. Ya kan? Pernah hai tak mah. 20 je pelah-pelah lah yang. Kah? Sebabnya perkara kena watai kepegah. Awaknya nak gepu jinak mu'allah. Jadi bermaaf tu. Tapi nak jeratan tu. Yang mungkin nak serah ke. Alih likat. Likat kalau. Tengok long nak kepegah.
Ba'na terjadi sesuatu yang membatalkan akad nikah dalam Islam. Ya, nana dah. Alih likat, alih kali. Kak. Intinya, menyo seandainya awak kafir. Tengok kan? Nyapu kafir aku. Seri mana kufur yang ada ya. Dumpu kafir je. Sama-sama awak semua betul mendua. Perumah semua betul lah. Kau semua betul. Mana yang nikah? Yang nikah versi awaknya. Kan? Budang bertiga adik dan Islam dua. Bertiga. Yang kekal akan nikah. Kekal akan nikah. Apakah kejadiannya berarti oleh berhubungan intim ataupun segala hubungan intim? Bahkan dah hikayat para ulama, ijma' para ulama. Kekal nikah. Kerana bertiga ada Islam. Cuma bertiganya, kebab macam bertiga. Wal ma'iyatu bi akhir lafzi. Dan bermula bersamaan itu dengan akhir ucapan. Ucapan tu ucapan yang alladhi yahsulu bil Islam, yang hasil dengannya ucapan oleh Islam. La bi awali, tidak dengan awal-awalnya ucapan. Gehitung tiga kibanku. Gehitung tiga iaitu dengan akhir ucapan. Ucapan pun ucapan yang dengan ucapannya iaitu hasil dalam Islam. Ucapan yang dengan ucapannya jih dalam Islam. Kan dengan awal ucapan. Kan atraikum bertiga berarti sasawaikan kan. Nampak berarti? Kadang mana? Lelaka watraikan kata-kata yang diucapkan untuk membawaki kepada tamu Islam, kuda bawa ujung ikun. Awal tarik pupu keroi tarik. Dia cerita ile. Ilungnya kotrip ka dalam masa kafe. Nyo ilung kunuk minta ketenangan hudip. Nah gepegah-pegah oleh para ustaz. Kau ceramah ya nah. Baru ke ujung, maka mulai detiknya long saksi yang bahwasanya hanya Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan hanya Allah. Telah diucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi tinjauan bersamaan ini adalah akhir ucapan yang membawaki itu dalam Islam. Kan awal. Kadang-kadang le permah mana? Budak kadang-kadang kau berarti kai cerita berarti nyolong hai kuduk le dalam kafe nyo kunut dalam Islam. Begitu dia lakau dikun berarti bunuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Le perumah ketika lakau ikut perumah yo tiga. Asyhadu an la ilaha illallah. Hanya cerita le perumah. Hai cerita lagi lakau. Maka akan tinjau ba awal kata. Kibancit tinjau ba akhir. Akhir kata yang membawaki kepada Islam. Itulah mengucap dua kalimat syahadat. Nyan berarti baru sama-sama tamu Islam. Dah? Akhir lafaz daripada keduanya. Jika Islamlah keduanya, istiqlalan hal keadaan terasi. Makna terasi, keroi. Makna terasinya kan keroi. Istiqlalan kan diikut urunci. Urunci mentau orang kafir. Tengok ni tamu Islam keroi. Kan ada dasar tamaan keturunan. Makanya aku ada pun min abwahima. Berarti kita mau Islam gara-gara ayah kata Islam. Belum nikah. Jika Islam kerana tamaan kena ikut. Kalau berapa ke? Menyabuno hana berbicara tentang yah kero, awak yang kero. Berarti kita mau Islam kero. Nah, cik kita mau Islam gara-gara ikut yah. Tergantung punya negeri jika bunuh mesti yah kata Islam. Tengok kan? Muya nak mit dia dah diikut otomatis. Ya? Muya tu ke di urung yang karaya. Nyan atau kitab an ini berarti di kiban yang jaya. Sama dengan payah ucap cinta. Tapi itibari bak mau Islam ayah. Karena di kiban yang ya, mesti dengan cara umum kiban yang ya ro ku. Ho yang ya kadang gujak. Benar.
Makanya nak dua je. Nak istiklalan, awaknya dah menggeroi. Ataupun ikut dua ibu bapa mandua. Ataupun Islam satu kerana ikut. Islam yang lain kera. Lagi contoh seperti Islam itu berserta ayah. Berserta ayah. Ayahku pun. Berserta ma'al abid tifli. Apa ya? Tiflun dah kecil. Seperti Islamlah sisi berserta abid tifli. Ayah anak kecil. Ataupun akabah. Sesudahnya ayah. Sebelum nukul, baca nikah. Bung tiga je. Islam ya, berarti dengan yang mesti tracing ber, yang mesti tracing. Lako Islam di keroi. Perumah Islam keroi. Tapi perumah Islam mesti orang lako. Kaya apa? Dia ikut lako Islam. Ataupun Islam awaknya dua. Lako Islam bunuh kerana diikut dua orang si. Perumah Islam juga kerana urusi Islam. Ataupun lako Islam keroi. Perumah Islam gak kena ikut orang si. Dah, lagi contoh, perumah itu mau Islam. Gara-gara ayah sama Islam. Mesti dengan ayah sama Islam. Mamanya terkedi awal ayah sama Islam. Baru duda berarti bukan. Orang inangnya, anaknya baru dah mau Islam. Duda je. Yang kepegah, punya sebelum dukul berarti nikah. Menurut pendapat pertama. Yang mana? Bahkan. Karena terdahulu Islamnya si Inang. Bercerita pada surah pertama. Dan takkirnya. Apa ya? Apa surah? Oh, benar. Falau aslama ahaduma. Cikalan satu. Maka jikalau Islamlah salah satu keduanya kena ikut. Ya kan? Kena ikut. Dan Islamlah yang lain kena tracing zero. Lagi contoh. Islamlah lako. Islamlah perumah berserta ayah yang kecil. Ataupun sesudahnya ayah sebelum nukul. Batal nikah. Itu pendapat pertama pada pakan batal nikah. Menyatakan Islam salah satu. Karena ikut yang lain karena istiqlal. Karena terdahulu Islamnya si Inang. Pada surah yang pertama. Dan tertakhirnya lako. Dan surah yang kedua. Ya nahu karena bahawa sesungguhnya. Halwasan itu hukmi. Saya nak pegah. Hanam 3. Kan surah Hanam 3 je ke mana? Karena tidak ikut nah. Tidak tu istiqlal. Jadi baru kira berislam 3 dan 2 baik karena secara istiqlal ataupun secara ikut. Baik sidro Islam karena ikut, sidro tu karena secara istiqlal. Tanya ah. Apa cina hadis? Riwayat Ahmad anna rajulan ja'a musliman. Sebenarnya seorang itu datang ia hal keadaan Islam. Cuma ja'at
Kajian lah. Bak walau aslaman dia.